Maray na aga po sa Gabos. Welcome po sa tuyang virtual press conference na ginigiyo po ngunyan sa conference room kang Sepio. Mga kaibanan ta po ngunyan na pagkaaga ang sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion. Siringon po si Dr. Butch Borja, ang pabayo kang City Health Office. Para po tawan kita kan mga updates kan sa tuya pong mga aksyon na ginigibo kan gobyerno lokal asin kan mga yaon po sa healthcare service para po digdi sa COVID-19. Unfortunately po ang sa tuya pong infectious disease specialist kan Bicol Medical Center na si Dr. Jovi Ranyola, dahil po kita makaibahan ngunyan. Ninhuli po tayo pong daily meetings na ginigibo sa Bicol Medical Center para po sa saindaman na regular na updating and monitoring. So para po sa sayang opening statement, Mayor Nelson Ligacion. Thank you, Allen. Good morning, Tabi, Doc Butch Borja, ang makakaibanan ta po ngunyan sa Gabos po na nagdadalan maray na pagkaaga. So, importante pong gayo ang pag-uulayan ta po ngunyan. May kinaaraman po siyempre sa laban ta kontra coronavirus. Dr. Butch? Mas maray na aga po. Ang manugod po sa pagpaabot sa Indo, sa kapag-monitor ng Gabos pong PUMs, sa PUIs po, nakalili ang opisina ta. Hopefully po, pagtaramangan tayo ini. As in, kung pwede po, number one po request ko dyan, mag-stay lang po sa Ramahal. Okay. So para po itawan po kita kan maninigo na mga informasyon manungod po sa tuya pong PUIs and PUMs, Mayor Nelson Ligacion. Okay. Inuton ko po ito manunungod po sa duwang facilities na tiga handa ta asin igwa na po nagagamit. Manunungod po sa PUM quarantine areas. Ang ginagamit na po ngunyan iyot po itong yaon sa Pakol, ang Pakol Elementary School. Asin sa ngunyan, igwa na po kitang 11 PUM na naka-house. Matatagpuan asin yaon na po ngunyan duman sa Pakol Elementary School. Ini po si mga hali sa Metro Manila, hali po sa ibang lugar na daita na po tinugutan na magdiretso sa kanya-kanyang harong. Igwa po duman 24/7 na clinic tig-establisar with 2 medical teams, igwa pong sarong nurse asin duwang BHW. Si Dr. Tapo sa Our Lady of Lourdes Infirmary sa Carolina is on call to attend to medical needs of PUMs. Si usual provisions na kaipuhan po ni Daduman provided na po. Even prior to that, si fogging and disinfection were previously conducted. Igwa man din po duman na security na tiga kaag po kita. And likewise, si mga PUMs igwa pong nare-receive na pagkakan regular na dinadara po duman pagkaaga udto asin banggi. In other words, si logistical requirements po sa Pakol Elementary School para sa mga nasabi na pong PUMs are all provided by the city government of Naga. Aside from Pakol Elementary School, igwa man po kita nakatagama na duwa pa pong quarantine areas in the event na kaipuhan po talaga siya. Igwa po duman sa Pakol Sports Complex, asin siring man sa may sarong building po duman sa may City Nursery. Now, with respect to PUI quarantine area, base po sa pag-aadal, base po sa recommendation kan sa tuya po mga health officials, minarahayta na ang gibuhon
na quarantine area for PUIs. Alagad ito lang po yan na nagmamanifest po ni mild symptoms ano po. Sa tuya pong Coliseum, Jesse M. Robredo Coliseum. Nakahanda po ini na mag-akomodar nin 176 patients. Pero ang naihanda ta pa lang po para sa 30 na pasyente. Dahil po kaya kaipuhan nagabos na po ihanda si 176 considering na mayo pa man pong pangaipo. But given the fact na nagkaigwa na po kita nin confirmed case of coronavirus days ago, tig-activate na po si prescribed actions that have to be undertaken and kabali na po kayan si pag-establisar nin sarong PUI quarantine facility. So 30 patients can be accommodated in the area. May dagdag ko po ining manunungod sa status kan PUM as in PUI. Ang total PUI tapo puon kan magbungkaras an krisis inabot na po sa 3,897. Pero sa numero pong ini ang nakakumpleto na po nin quarantine na sa 2002. In other words, mas diit na po si numero kan kaipuhan pang magkumpleto nin quarantine. 1,895 na lang po yan. Pag-abot man po sa PUI per Dr. Boots Borjas record, igwa po kita ang total of 14. Alagad ang 13, gabos na po yan nag-negative. So kung ang gusto sabihon, saro na lang pong PUI ang binabantayan ta. Itong manunungod po duman sa sarong pasyente, 30 years old female, araat yan, tutukaron ta po ini. Gusto kong mas igwang focus sa pagtukar, pagbareta, discussion about this. Ta importante pong gayo ini. So, iyan na muna siguro yan. Para po sa mga frontliners, sa tuya pong task force frontliners had already secured a total of 100 rooms courtesy of our partners accommodation institutions. Kabali po dyan ang Sogo Hotel, ang Biscast Hostel, ang Naga Easy, Sampaguita, Prince E. Sams, H&A Hostels, and some anonymous accommodation partners. Minarahay ta po na an sa tuya pong mga health workers matawan na nin sarong marayrahay na accommodation establishment sa digdi po sa Naga, lalong-lalo na po itong mga naka-star sa luwas po kan sa tuya pong syudad. Likewise, igwaman po nakatagama sa Sainda na shuttle service provided also by our partners. Kabali po dyan ang Ateneo, ang Naga College Foundation, and Siringman po ang UNC. So bako lang po si accommodation kan sa tuya po mga health workers, mostly of whom are employees or connected to the Bicol Medical Center. So bako lang po si accommodation ang ipoprovide, kundi siringman si shuttle service po ninda from their place where they will be accommodated, where they will temporarily stay to their place of work. So yan, Allen. Si Panghuri po siguro natutukaran ta itong manunungod po duman sa pasyente, 30-year-old female na nagpositibo po sa coronavirus.
Mas maray siguro na si Doc ang manunungod po sa bagay na ini. Doc Borja. Balikan na pig-release po si result ka to itong sa 30-year-old female na positive po sa coronavirus. Naka-hold na po siya, naka-confine na sa BMC. And then itong repeat na swabbing niya po na kinonduct the other day, kabali na po itong lola na yun po nag-aasikaso, nagbabantay siya sa hospital. Glad to say po na negative na po si mga results ninda. Kaya po yan, April 1. Yun na po si latest na result duman. Kaya hopefully po by today, ito pong patient na 30-year-old, i-discharge na po yan sa BMC. Ayan, so good news po yan. Ano, Good Doc? news. Sige po. Good news dahil ito pong inot na kaso na pasyente na nagpositibo po sa coronavirus. Matapos po ang second testing, swab testing, matapos po na isumiter po yan sa RITM. Ngunyan, nakareceive po kita nin Bareta na nag-negative na po base po digdi sa dokumento na sa tuya pong na-receive. COVID-19 viral RNA not detected. Gusto pong sabihin, negatibo na po siya sa coronavirus. Kaya good news yan, Allen. Doc Butch Borja, salamat. Aram ko po na nasibot po ang opisina ni Doc Vito Borja sa contact tracing, pag-check ka itong mga tao, mga persona na nakaibanan, nakasalamuha kan pasyente pong ini. And per information reaching our office, nagluluwas na mayo man ano man na symptoms itong mga POMs, itong persons who had came into contact with this patient na nagpositibo sa coronavirus. So, yan. Mayor, given this information na negatibo na sa tuya pong nagpositibong pasyente, and sa iya pong lulahon, ano na po ang lockdown kan gobyerno lokal? Okay. Actually, kasuod pa pig-uulayan mi po ni Dr. Vito Borja. And ngunyan, pig-clear ko po sa iya. Considering na nag-negatibo na po sa coronavirus, ini pong 30-year-old female patient. And considering man po na ini pong pasyenteng ini i-discharge na po ngunyan na aldaw sa BMC. Asininhuli man po matapos si monitoring na ginibo po kan opisina ni Dr. Butch Borja, nagluluwas na may man ni man na symptoms involving those persons who came in contact with this female patient. And matapos na maaramanta po na itong required 14-day extreme community quarantine na obliga kan gobyerno nasyonal, naglampas na, natapos na. Sa tuya pong isinusugo asin tulos-tulos na i-lift na po itong total lockdown, ito pong extreme community quarantine dyan po sa Sister Therese Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. So mayo na pong total lockdown dyan po sa Sister Therese Subdivision. Pero daiman po ini nangangahulugan na mayo na pong quarantine. Taang nilift lang po an extreme community quarantine. Mabalik po siya, ibababa po siya duman sa enhanced community quarantine. So following also
the protocol, the guidelines of the Interagency Task Force. Ayan. So, in connection po kayo ni Allen, as in Doc Borja, even before the start of the virtual press conference, nagsugo na po kita, sinabihan ta na po si Mr. Rene Gumba, ang sa tuyang incident commander kan IMT, na i-lift na si extreme community quarantine. So good news man din po yan para sa mga taga Sister Therese Subdivision. Per information, Mayor, the incident management team nagpuunaman po sindang magtanggal kan sa tuya pong mga barikada duman sa Sister Therese, and ongoing po ang pag-implement kan order kan sa tuya pong responsible official si Mayor Nelson Ligacion sa tuya pong incident management team. Okay. Mapasiring na po kita, Mayor, sa mga nakaantabay sa mga kahaputan po sa tuya pong mga pag-iriba sa media. Iga pong mga kahaputan na pinaabot na po sa satuya, puun pa kan so bago sudma last night, manungod po sa tuya pong press conference ngunyan. Siguro po inutong ko po ining hapot ni Boy Reyta kan DWOS 103.9 Boom FM and GMA 7. Nasimbagta na po kung si kamugtakan kan pasyente, pero ang hapot po siguro na dapat po siguro masimbagan ni Doc Butch, kumusta da po ngunyan, Doc, ang sharing of information between the Bicol Medical Center and the City Health Office, manungod po duman sa mga persons under investigations, and kung iga po ba da ang constant sharing of medical information? Sa ining ko po ngunyan, since nagkaiga po ng dialogue na si Mayor Nelson with the staff po ng BMC, so in-expect na po na aside po sa pagpadala kang report sa central office ng DOH, mag-provide na naman kita para at least sabay-sabay ang monitoring, makaka-prepare kita kan dapat contact tracing kung nakaipuhan. Po bagan na tulos-tulos pag igwang PUI maaraman ta. And igwa po kayang PUI na nagdedirekta po na kung saan duman naka Department of Health. Kita, Mayor, siguro igwang technical ko yan, Johnny. Okay, nagbalik na Okay si na. internet. Igwa pong problema sa tuyang net connection ngunyan. Mayor, hapot po ini ni Ray Anthony Austria of the Philippine Daily Inquirer. Nagpipreparar po nakapreparar ang syudad ning PUM sa PUI quarantine sites with mild sa PUI ito may mga mild symptoms. Primero po may we know the bed capacity of these sites, si PUM quarantine area sa si PUI quarantine area, and what are the measures that the city will put in place so that communal areas like comfort rooms in these quarantine sites are always sanitized. Okay. Ito pong PUM, nabanggitan na po itong Pacol Elementary School, sa may Pacol Sports Complex, and then duman po sa may nursery. Sa may nursery. Pag binili ang tapo yan, lampas po yan 100. Okay. And ang tigpo-provide ta po duman, of course, si logistical requirement, si folding bed, si beddings, pati po kubong mosquito nets. Igwa na po kita, nahiling ko na po kasuudma pa And then of course, aside from that, igwa kitang medical team. May nurse, may barangay health workers na nakaantabay po sa INDA 24/7. Of course, itong security aspect provided po yan. Si food requirement po NINDA. Pag-abot po duman sa PUI, nabanggitan na din po na GSM Robredo Coliseum, ang capacity po kayan 176, pero ang na-prepare ta lang po muna ngunyan, nasa 30 po, yan. Kung kinakaipuhan na magdagdag, nakahanda pong magdagdag, igwa na pong
responsible officials na tigtawanan ta po nin siring na assignment. Now, as to the question, itong measures that are to be put in place so that the quarantine sites are always sanitized. Number one, even before utilizing these quarantine sites, nag-fumigate po kita dyan, nag-undertake nin disinfection, Misting operation. misting operation, iyo po, both duman sa may Pakul and then digdi po sa may Jesse M. Robredo Coliseum. Si CR, available po siya and perming nililinig po siya, sinasanitize. Magiging periodic po si disinfection. Yan. Mayor, sa harapang hapot ni Ray Austria kan Philippine Daily Inquirer, sa iba po da mga nasyon, ang mga may kadinan, disabled, garo napapabayaan sa panahon kang pandemyang ini. Siring man si mga senior citizens. Okay. Ang hapot niya po, ano po daan mga aksyon o mga plano kan syudad o si mga ginigibot anang unyan para masigurado na ligtas ining sa tuyang mga vulnerable sector sa panahon na ini. Okay. Apwera sa pag-asigurar na naligtas po sinda na naataman si itinatao ta pong provisions duman po sa mga indigents, even middle class and most residents of our city, insofar as PWDs are concerned, igwa po kita mga inaapod na community-based rehabilitation specialist. Sinda po si nag-aasikaso po. Sinda po si nag-check sa satuya po mga PWDs sa mga barangays. And nagbabantay po, naghihiling kan sa indang sitwasyon, lalong-lalo na pag-abot po sa salud. And then, ini pong mga barangay rehabilitation specialist, nakikipag-coordinar man po ini sa indang kanya-kanyang punong barangay. And of course, overall, sa satuya pong City Health Office. Ito man po mga senior citizen. Ang coordination po sa inda through the barangay. And may corresponding instruction man po na itinaw po sa SAINDA. Dr. Butch, hapot ni Ray, how many swab results from patients are still pending confirmation? Igawa na lang po kitang saro na PUI na pinadbita po SUDMA na ipadala naman po sa RITM. Hopefully by tomorrow po yaon ang resulta kayan. Okay. Mayor, ikaw po daan pinaluwas sa bagong guidelines ang IATF. Nagkaroon nagtutugot sa mga supermarkets, merkado, drugstores na pwede mag-operate up to 12 hours. Ano daw po ang tugon ta po dadigdi? Siyempre dahil kasuguan po ini kan interagency task force, masunod po kita. Alagad pag-abot po duman sa mga drugstores, may magkakapira pong drugstores na open po 24/7. Sa iling ko, lalo't may kinaaraman po ini sa salud, data dapat pugulan si operation po nila. Okay. Although dahil po mayo si Dr. Joey, Dr. Butch, baad po ikaw pwede makasimbag ka ni sa hapot ni Christopher Novello kan DWRN Naga, Radyo Pilipino. Sabi po ni Secretary Galvez, mapuuna ang mass testing sa April 14. Ano na po da ang preparasyon digdi kan Bicol Medical Center asin kan City Health Office? Siguro po, napagurulahin naman po ni na Mayor Nelson na ang city po ma-purchase kang mga kits na kinakaipuhan. Tinghalata lang po maging operational si machine naman sa BRTTH. Ang city mismo willing mag-purchase para maitabang duman
sa mga is subject for testing or examination. Pero itong mass testing, siguro nasa tuya na po yan sa LGU kung talaga may allocate the budget for mass testing. Kailan po kung saan ko yan, kita maka-order kang kits. Dahil pa po aram na hiling kung anong machine ang ma-operate naman. And pag nabisuan na po kita kayo na may mga sample test kits po yung maabot ng DOH, na po babasihan na may order sa kang cost. Okay. Unless po may dagdag ka pong... Okay, Ned. Okay. So, hapot po, giraray, ini po hapot ni Mr. Danny, siguro po bago si hapot ni Mr. Danny Aurios, ano po daw ba ang reaction ta? Hapot po ini ni Paul Santos, DWNX. Reaction ta po sa suwestyon ni Congressman Salceda na magkaigwa pa ning 2-week extension ang enhanced community quarantine sa Luzon. Ako tabi, Allen, the fact na igwang move na magsagibon in mass testing starting April 14. Gusto kong sabihin kayan extended. Extended itong enhanced community quarantine. Si declaration po baga kan March 16 hanggang April 13. Di ba? Kung magsasagibo po in mass testing April 14, o di dapat under enhanced community quarantine man po kita giraray. Di ba? Ako po ina-anticipar ko na po yan. Lalong-lalo na sige pa po ang langkaw kan numero kan konfirmadong kaso kan coronavirus. Likewise, itong number of deaths. Baad Mayo pa po kita duman sa peak. And even after that, pagbaba po niya, dahil po pwedeng gustong sabihin na magpabaya na po kita. Pero dapat nakahanda po, bako lang ang lokal na gobyerno Canaga, kundi ang gobyerno nasyonal. Okay. Katakot po kayan, Mayor, may hapot si Downey Aurios kan DZOK-FM Bicol Mail. Kung totoo na, kung talagang mai-extend pa ang sa tuya po daang enhanced community quarantine sa Luzon, ang sa iya pong hapot, kaya pa ba na makasuporta kang syudad? Kaya pa daw ba kasatuyang barangay support fund na mag-ayuda sa lampas 200,000 na populasyon kang Naga? Okay. Ang bagay na yan na pag-ulayan na po sa level kan Sangguniang Panlungsod. Tig-authorize na po ang sa indong lingkod na magsagibonin magkakanigong lakdang para matugunan po kung daiman gabos itong basic na pangaipo sa pagkakan kan gabos na mga nagenyo siring man itong mga nakaistara. So bako lang resident but also non-residents or borders. Yan po ang rason kung taano ining papaabuton na simana. Nagpiprepara na po kita sa third wave of distributing the basic food requirement. And ang computation mi po kayan hanggang April 30. Hanggang April 30. So gusto sabihin beyond April 13. Pero ako po nag-aasa ako within this month of April na itong iprinomesa po kan gobyerno nasyonal maabot na. Marireceive na po kan bako lang mga taga-Naga, bako lang mga residente Naga, kundi itong yaon man sa luwas pa po kaini sa gabos na apektado po kan national health emergency that we have right now. So kung maglampas pa po dyan, di ang pwedeng gamiton si ayuda hali sa gobyerno national. And hopefully, yung ayuda na yan mag-last for about 2 months. Meaning, April, May. So, depende po kaya gabos yan. Pero, kita po sa syudad, sa tuya pong administrasyon, minsan kayan may dipisilan. Kung kinakaipuhan, dapat hanapan ta po nin paagi. We will find ways kung paano matugunan po ang sitwasyon na araw kaini.
Mayor, ini po hapot ni Donnie Arias. Igo po dakit ang pinaluwas na bagong guidelines sa border sa Udma. Ang reklamo kan pagtaraid na banwaan kan naga, si mabakal ning bulong sa butika between 8 p.m. to 2 a.m. Paano man si mga emergency patient na dain na po makahalat ng 8 p.m.? Ang 8 p.m. to 2 a.m. para po yan sa non-emergency cases. Ito pong emergency cases, anytime po yan, 24 hours po yan, 24/7. So, dahil po dapat maging issue and siring na bagay. Igwa po akong nabasa duman sa mga komentaryo. Paano man po ngayon kami kayan makakaabot dyan na mayo man nga kaming sasakyan. Ini po baga, mayo man na po talagang public transport, mayo man na pong jeepney, mayo man pong bus. Ini accommodation po ini para sa mga non-residents kanaga. Pero pag residents ka kanaga, may na-device na po kitang paagi. So ang suggestion ko po sa may mga siring na concern, maki-coordinate po sa indong kanya-kanyang alkalde. May pag-urulay man na po kami kan mga alkalde. As much as possible, we will try to accommodate all the concerns within the bounds, within the limits of the law. Ang habot na lang po iyon na magruso, mapano kita nin tao sa sarong lugar, digdi po sa satuyang syudad. Dahil kung mangyayari po yan, mas naglalangkaw po ang risk, ang peligro, na pwedeng darahon po sa satuya na iyo po nga ang pag-iiwasan ta. Mayor, follow up ni Christopher Novelo. Question, ibang hapot na ini. Ano po ang reaksyon ta manungod duman sa naging statement ni DTI Secretary Lopez manungod sa gradual lifting kan enhanced community quarantine para matawanan maning para siguro matawan na namang buwelo na maka-operate ang hardwares as in manufacturers? Para po kaya sa Kuya Allen ang gabos, dapat base sa recommendation, base sa hararom na pag-aadal kan sa tuya po mga health experts. Ninhuli po taang laban po digdi kontra coronavirus, ang mas nag-aaram po iyo po ang sa tuya po mga health authorities, doctors, si mga eksperto po pag-abot sa bagay na ini. If that is their recommendation, then we will have to follow, we will have to comply. Siguraduhin lang po na dahil kita malulusutan nin another outbreak of coronavirus. Yeah. Pero mahalaga po sigurong maintindihan din kan publiko na nadagi po sa naga ang hardwares po pigtugutan kan sa tuya pong alkalde na mag-operate. Given the ikaw po kitang guidelines na ang hardwares po pwede mag-operate sa naga given the importance katong pangangaipo. So even before po katong statement ni DTI Secretary regarding this matter, konsiderado na po na ang hardware as part ng essential service. So, pikutugutan po yan. Hapo to Mayor ni Boy Reyta kang DWOS. Sapat pa po ba ang pondo kan City Hall ngayon na posibleng ma-extend ang ECQ sa Luzon? Okay. Pareho ka nasabi ko kasi bago Allen, gigibontaan gabos na medyos para matugunan si pangangaipo manunungod sa laban ta kontra coronavirus. Of course, and sa tuya pong resources talagang nadideplete. Nagdadakula po ang satuyang gasto. Aram taman po yan. Daiman po pati may iwasan. Lalong-lalo na daitaman ini-expect na mangyayari po ini. Kaya mayo man po talagang nakatagama na budget except itong under calamity fund. Pero may mga paagi man po na itinutugot kanlay. As in, gagamiton tayo itong mga paaging ito
tanganing matugunan an mga dagdag pang pangangaipo kung sakali na padagos na mag-extender ang enhanced community quarantine. Okay. Mayor from Oka Ismenda, BBS DWLB Naga. Magayon po ang naging resulta kan curfew sa Naga. By the way po, sa report kan sa tuya pong PNP kan suudma sa ginibong operational briefing kan IMT, halangkawon pong maray ang porsyentahe kang binaba kang krimen. Anhapot niya po, Mayor, pwede taba ining ipadago sa Naga sa paagi ning sarong resolusyon o may permanent curfew? Baka po sinasabi niya, Mayor, baka ang hapot ni Oka, maski tapos na ba ang ECQ kung ipapadago sa baba ang curfew? Sangon niya kay Allen ang curfew 24/7. Sa iling ko yan ang dai pwedeng ipadagos. Kung tapos na po ang community quarantine, dai man po pwedeng ang curfew maging 24/7. Probably itong previously passed ordinance will have to be reviewed, re-examined by the Sangguniang Panlungsod. Okay. Mayor, may hapot po digdi. May third wave nagigibuhon ang syudad. Para sa gabus na po ba ini? Okay. Bago ko si bagong tabi yan, Allen, balikan ko lang po itong second wave. And then itong bad po nga ni, mas mainot itong first wave. Itong first wave distribution, iyan po si distribution kan bagas as in ibang items, pero hali po yan sa barangay. And na-i-distribute man po ninda base sa kakayahan, base po sa pundo kan barangay. Iba-iba po kaya ang kakayahan kan barangay. Duman po sa second wave, dawa na po nga ni si initial computation was only around 41,000, excluding the 2,000 plus for Sanggawadan, or a total of around 43,000. Alagad minarahay ta po na dagdagan yan. Kanakaagi pa pong simana and ipinaaramtaman na po ini sa mga kapitan. Si computation ta po nasa around 55,000. So kung ang bilang po household dapat gabos igwa. Ang household estimate po baga sa Naga nasa 50,000 more or less. Alagad si numero po kaya kan pamilya mas masalangkaw. Minsan kayan sa sarong-harong 3, 4 o 5 pamilya, di ba? So ang sabi ko po nga ni sa sarong post ko, there should be enough for all household and or families in Naga City. Okay. Pag-abot po digdi sa third wave, sinaging deliberasyon po sa Sangguniang Panlungsod sa pamamayo po ni Vice Mayor Nene de Asis. And naging unanimous po si desisyon kan gabos na miyembro kan Sangguniang Panlungsod. Ang desisyon iyon na gabos makaresibi, gabos tawanan, mayaman o tios, botante o dai, residente o border, basta yaon ka sa laog kan teritoryo kan Naga, makaka-receive ka. Yan po ang rason kung taigwa kitang tigdi-distribute ngunyan, pinapa-fill upan, as in kukolektahon na household intake sheet. Taduman ta po maaaraman kung pira si tatawanan kan lokal na gobyerno kan Naga sa paagi po kan mga barangay. Kaya ang sakuya pong pakiulay sa gabos, iyon na seryosohon po ining ipinapalibot po na household intake sheet. Maging honesto po sa pag-fill up po kayan, kung 10 po ang yaon sa laog kan harong, 10 po ang ilista. Kung igwa po dyan border, di ibali sa lista si border. Kaaga na lang ni notation sa puro kan pangaran na
border o kaya letter B. Kung igwaman pong mayo dyan na ibinali, kung halimbawa yaon sa ibang banwaan, yaon sa ibang syudad, o kaya yaon sa abroad, ibali pero kaagan po ni notation na outside Naga o kaya ON or OFW kung nagtatrabaho po sa luwas kan sa tuya pong nasyon. Again, importante po sa samuya ngunyan, asin sa tuya po gabos, na ipaisip po nindo sa lokal na gobyerno kanaga kung pira sinaka-star sa kada harong. Tayo po inisip pagbabasehan kan magiging sunod na panao. Third wave. Doc, may pahabol na hapot po, medical man ini. Kumusta da po ang PPE na igwa kita? Preparado po ba da kita? Itong mga personal protective gears and equipment kasatuya po mga health workers, especially lalo na po siguro itong naiiraruman kang Naga. Po, kung sa PPEs po, sa ngunyan may bastante kita supplies kada hero po kay ambulance ma-pick up ni mga POIs, definitely po naka PPEs. So kahit yung PPEs in order na po, kompleto na, pati face shields, pati pato sa sapatos, sigwa po. Pero bigo kami po, pag naapektuhan kayo ang buffer min na tada dyan, halos 3-4 times hanggang 6 times na ikot na ang ambulance na po naluwas na nasundo ng pasyente. Talaga dapat protected po ang mga nurses tayo, mga health personnel sa ambulance. Siguro ipapaabot po na may centralized naman ng pag-order kung mga gamit. Pag naghiro na po ang buffer, ma-reorder kami. Bako na po ambulance kang CTL Taghiro, ang infirmary, yaon po ang EMS Kanaga, ang SARO. Pag doubtful ang nire-rescue po nila, alam na may student fever, travel abroad, dapat po naka-PPE na. Okay. Don, ikaw pang mga hapot ang mga pag-iriba. Ayan. Mayor, siguro last question na po ini from the media, no. Hali po ki Danny Orios, DCGE, may bareta po kaming kulang na ang supply kan NFA. May plano po bang magbakal ang syudad sa commercial o para po mataparanda si pangaipot ta sa bagas? Okay. Totoo po yan. Bako lang po yan, Bareta. Ano po? Matter of fact po yan na kulang na po ang supply kan bagas sa NFA. Ang totoo po kayan, para sa third wave, igwa kitang initial request, purchase order na 15,000 bags. Alagad ang sabi po sa muya, iaasa tangayan bako sa pigmimil ngunyan. Ta ito ngayang yaon ngunyan, nakatagama, kulang pangani ngayon, may mga nagkairinot. Kita po kaya may nainot ng mga purchase orders. Iyon na po itong para sa 10 kilos, iyon na po itong mga panao kan mga barangay, whether it's first wave o kaya second wave. So, kumbaga napagbigyan man na po kita, ngunyan si ibang mga munisipyo, si ibang mga barangay man, ang maut pagbigyan po kan NFA. Para duman po sa order para sa third wave ko na 15,000 bags. Actually, may additional pa po yan. Kaya lang duman palang po nga sa 15,000 bags. Ang sabi sa muya, nakadepende ngayon sa maabot hali sa Region 4A. Alagad kan mag-ulay po kami ni Mr. Alan sa Baybay, ang provincial manager po kan NFA. Ngaya mayor, nagbibiding pa lang po ngaya para sa tracking. Mga ano rin daw po niya ako yan. Kaninot ang sabi niya, mga first week of April. Pero lately po ang sabi niya, dahil pa po niya sigurado, baad sa second week pa, baad sa third week pa. Dahil po duman, aram ko po dahil makakahalat, ang sa tuya po mga tulak, asin ninhuli man po kayan, sa pagtugot po kansanggo na yung panlunsod, nag-decision na po kita na magbakal nin bagas sa pribado. And per Mr. Frank Mendoza kan allowed man po yan. So igwa na po kitang initial delivery
of 10,000 bags, sacks of rice. May mga kasunod pa po yan. Again, madepende po si actual, duman po sa pagkuata kan data sa paagi po kay itong household intake sheet na tig-distribute. Kaya sana mag-cooperar po ang gabos na naka-star ngunyan sa Naga. I-provide po kita kan magkakanigong informasyon po. Mayor, apologies, Dr. Butch, nalampasan ko si Sarong Hapot, maski po siguro si isa-isa Indo ang maghapot. This is a question from Miles Melia, ABS-CBN. Manungod po ini sa COVID hotline. Ikaw pong nakaabot na ang informasyon sa Sainda na itong primerong COVID-19 patient digi sa Naga, nag-apod sa hotline. Kumbaga, dahil sarong bulan na siyang hali sa Dubai. Siguro po, nag-report na PUM siya. Pigsabihan siya kang hotline na magpahiling sa sarong private physician. Pero dahil na consider si hali siyang kalaokan. So, ang hapot niya is, kumbaga, ang concern mo niyan, na-expose pa siya instead na diretsyon na sana sa BMC since the person was already showing symptoms. Question, kung isay po daan mga tawong nagsisimbag sa hotline, are they equipped to assess if the person should be brought to a private clinic or diretsyo na sa BMC? Inutainot po ang nasa hotline mga volunteer groups iniyaan po sila sa command post sa Blue Room. Sila po nagsisimbag and di ko po kita naman automatic na nagsisimbag kung ano dapat kibuhon. Ini pong record kaning patient nakadawa po siyang consultation sa private practitioner and natawan na siyang bulong kailang naruma siyang improvement kaya ito na volunteer na siya magduman sa BMC mag-swab and then consequently admit na siya. So anong yaw po dyan, sabihin na po may minimal na orientation sa medical and then po pag inaapod araw kayo piga-apon po sa City Health tagamang kitang 24 hours sa standby duman nagre-record po kang gabos na apod especially inquiries manawod sa COVID. Okay. So, dyan po nagkatapos na ito yung press briefing for today. Bago siguro, Allen, si pagtapos, maabot ko lang po magpaabot nin pagpapasalamat sa Bicol Medical Center sa pamamayo po ni Dr. Kiko Sales. Siring man, si Dr. Joey Ranyola, mautang pasalamatan. Dr. Mary Jane Uy, as in iba pa pong mga doctors, officials kan BMC sa paghiras po sa satuya kan marhay na bareta na ito pong satuyang 30-year-old female patient nag-negatibo na sa coronavirus matapos ang second swab testing. Ang totoo po kayan pigihiling ta po sa publication po kan DOH mayo pa man po alagad furnish na po kita nin kopya kan dokumento hali po sa RITM and courtesy of BMC kung saan sinasabi po duman na negatibo na po si pasyente. Kaya ngunyan pa lang si share ta na po sa publiko tanganing ma-assuage naman po si kahaditan kan mga yaon sa Sister Therese. As in syempre si gabos na yaon ngunyan sa laog kan sa tuya pong syudad. Dahil po baga maray itong namamatian na igwa sa sarong lugar digdi sa Naga na may napatunayan na nagpositibo sa coronavirus. Kaya para po sa satuya, very good news ini pong nakaabot sa satuyang informasyon na sinasabi na pong pasyente nagnegatibo na. Si sa iyang lulahon kan i-test kasabay kan pasyente
iyo man negatibo. So mayo na po dapat na ikahandal dyan sa Sister Teresa Subdivision, Concepcion Pequeña. Siring man po si mga kay manwa ta digdi sa laog po kan sa tuyang syudad. Alagad siyempre si importante po na padagos po kita giraray nag-iingat. Dawa po nga ni nagnegatibo na sa coronavirus si pasyente. Again, data man po na hihiling si coronavirus. Aram taman po baga na sa ibang lugar kadakulon po ang nagpo-positibo. Halimbawa po baga sa Legazpi, sa Albay, pira po duman, walo na po sa Sainda. Digdi po sa tuyang syudad, si Saro, na-clear ta na po siya, naka-recover, marahay na po siya. So that's really good news for our city. So again, thank you BMC. Salamat po kay Dr. Joey Ranyola, Dr. Kiko Sales, asin sa iba pa pong mga doctors kan BMC. Siring man po siyempre sa gabos ng mga health workers and frontliners. Kamo po si inaasahan ta sa laban na ini. Si Doc, may sasabihin, Manggaro? Iyo po, bago po matapos, kung ikaw po kamo mga relatives, amigo na hali Manila or hali sa abroad, sana po maging honest na kung pwede po i-self-quarantine. Kung may lugar po sa Harolindo, i-contact po kami, may quarantine area po kita. Marina po sigurado kita kaysa ito mabasol kita po sa bandang huri. Kaya pakiulay lang po maging honest. Hindi mga kapos na residente po kan syudad. Ikadawa po, di ka magluwas ng harong na maika mong mask. Mas maray po, kung pinagin ang protected na sa dirindo, lalo na ang mga exposure sa ibang tao. Salamat po. Okay. Mabalas po. Diyan po nagkatapos ang sa tuyang press briefing. Ngunyan na aldaw. Maray na aga po sa kapos.